atum rat pen pahaihe chotoidunde pulotangte laso aron ke pinchong un-e. Lasi rat atum manghuhepin pen labangso electoral roll mate voter list aphuthak komatsi keklemji pu aning kehang nai ma, latum aphansi pahai nangpo. Klem ingtungte pin aphansi nangtum vote pibom pahaibom pute lake laso a-electoral roll ke lake chok un-elo lake. Ove thomkep, ove phokep ta chok un-elo lake. Inutvet amonit, isivet amonit, isivet aparty aphansi pahailemdet pulotangte laso voter list ke lake chok un-elo. Non ta atumi het DC atum ongdung BLO atum aphan meeting hang, BLO atum aphan meeting hanglo. Halaso meeting along kipu pu abangke ningkan 2010, non pen ningkan 12 aphrang, laso angbong kevang akeche kebe atum an aphan abangke amen ingthan nangpo pusi ningje pu. 12 years. Non pen ningkan 12 aphrang. Lasi la kaningjedet ta la ilitum kehangjo apotlo. Ilitum chehangjoji pulote lapu-an ta klemklelo lake. Sitame la-an pen itum ke lake ning samse lake. Athema halabangso 1951 la kithitang, la kithitang aron pensi lake alanglitum ajakong chepharak. Ningkan 12 vet, non la ningkan 12 kevang atum aphansi amen ingthan chot pulotangte lake nahok ta lelelang labangke. Karbi Karbak lapen tribal aso atum ladak ke thangta thirthip kerengji aphan ke thang atovar ta dak langklelang. Lasi labangso achatai pensi ruithere thotlo. Thero alam ke lake thangta kali nangkedip thip aphan, seta ahokpet alam abangke State Election Commission pen non dak Karbi Anglong Autonomous Council along election nangkebiji pu alam abang. Lapen election nangkebiji ta akithitang aron pensi election nangbiji. Lapen keche kebe do-an aphan ta vote pejok lapji aphansi latum klemji. Athema keche kebe BLO atumsi ningjevek tangho, alanglitum abangke laso ningkan 12 angbong kevang atum aphan amen ingthan nangji pu abangke nelitum klemkle pusi alangtum arlo lo pen ningje pu nelitum birta longdun. Lapu-an dak akesung do. Lapen atumi FIR ta bichokpo, FIR. Labangke J.I. Kathar sir aphansi amen sungsi alanglitum FIR bichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thumemelo. Bangjok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongjepin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komane thero chitinkok abang do ma? Lalo, apo point abangke. Komane do-etlo dak thero chitinkok abang do-etlo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a-point abangke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labangke ketheklong chenglo. Labangke ingnek thumeme lapu-an angdenglo. Pulo pulotangte dak abangke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboblo. BJP atum ajakong ke keboblo lapen APHLC atum aphan kaphere angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abangke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gheraoji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu, hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gheraoji pulotangte most welcome, vang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjoi. Sitame eson alam abang itum karju doji, labang chethak vek nangji. ST Morcha atumsi dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagheraoji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo, alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise, lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthan non pu order pidet ta non anta klemkle council atum. Halaso aputhak chesong hai ma he ma? Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di, laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum hala dak don thom bak do dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum chesong hai ma he ST Morcha atum? Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahem pulo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum? Haihe putangte nelitum aphan nang-unchot ke thangle avelo lagi. Chepatherak cholo dak abang tame. Lapen isi alam abangke alanglitum BJP atum Pen amatsi amethang si chepaklang thudak, exposed amethang amat lake. Kipu abangke HAD a department pen election kipi lote BJP kehailo pusi pu. Pulo pulo tangte halaso HAD ke lake, laso government ke lake amethang a party labangso BJP aphansi chepahai thudetpo, rat aphan chongthuidetpo. Ne neli pen nangli akaprek a party aphan le ning chingsam pusitame itum ahokpet kachotoi abangphu ke haihelo. Lalo expose lo, amethang amatsi chipudetlo ke lake. La BJP atum keklem lahelo. Lapen non laso achatai along kapatpi pon nangji alam kali sitame ningje pon nangkokpo. TET aphuthak non Karbi TET kepass tang atum sungpiklo non. TET kepass-etlo, lapu ta quality teachers nangji pusi CEM abangke ningje konglo, school ta ingpu-etlo, sita non ta appointment abangke pipelang. Ante kedamtang regular a post 71 do. 71 regular post along TET kepass vek atum abangke longthu. Kelongdunthu abangke TET pass pe atum. Pulo pulo tangte hala quality teachers nangji pu akemang ke konatlo kedamthu abangke. Quality nangnelo pu alongsi liam thuronglo. Athema TET ke-un vek atum aphan abangke ingdoi thuchorlo ke ante. Lapen non kadokave contractual a post ta 545 bak do. Lapu regular post abang le 71 do. Kadokave pangrumpetlo pulo tangte 600 sose dak a post do. Anke TET kepass atum an aphansi ponchotji pulo tangte Karbi atum, tribal atum TET kepass bang ko-an bak doji. Neli ake-ongnei si pupo bang 250. Tangte hala pa-an ke ante achitim ta lelelang. Ante avedetlo apotsi ha hong pen ma vanpo ke ante, Guwahati pen ma vanpo ke ante, lo pathan aphan. Emethang rat ke cholang phong nangpo ma ante. Lasi neli puji pu abangke A for apple, B for ball pu ke dak Karbi Anglong arlo kedo Karbi Anglong aso atum ta than thekji lapu-an ke. TET pass atum ta, B.Ed kepass atum ta than thekji labangke. Lasi la A for ball, B for ball pu kethanji aphan lo ke Guwahati pen vanlang, Nagaon pen vanlang pu abangke nelitum labangke pinremlo, chekroidundelo labangke. Lapu-an angdeng kethanji aphan ke Karbi Anglong arlo ta do. Neli ta B.Ed pass pelang, TET pass pelang, ta neli ta than thekji. Komat neli kaprek dolang, lapuson ariso ejang dopiklang than thek aphan ke. Lasi, la TET aphuthak abangke prapjin pen CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, alanglitum prapjin pen appointment kepi nangpo. Lapen penap penap tigang bongsi latum lamchak abangke chipi nangpo. Lapen hala ST Morcha atum ta chedan hai ma he ma so aphuthak. Dak la TET aphuthak along an ke boreng ke ilitum dak Inglong aso atum si longchot nangji pu la ST Morcha pu kachekrong atum chedan hai ma hai he ma nelitum langpo non ephak.